Matkal jutustatakse puhkepausil ikka lugusid. Seekord pajatame Eesti soode käekõigust viimase paarisaja aasta jooksul. Nagu soolood ikka, on see õpetlik hirmu lugu, mille lõpus on siiski ka pisut helgemaid noote. Mullakaart näitab, et kunagi kastisid Eesti sood pea 4% maismaa pindalast. Sood olid meil väga tavalised. Nendes soodes pea 60% olid madalsood, umbes 15% siirdesood ning ülejäänud olid rabad. Kokku on turvast Eestis umbes 1 miljonil hektaril. Enne 19. sajandi teist poolt oli soode kasutus enamasti pehme. Neid kasutati ilma kuivendamata. Rohkem oli inimestel sinna asja heina ja marja ajal ning taljuti kasutati neid taliteedena. Kunagised taliteed on kohati siianigi maastikus näha, sest neid kasutati enne raudteede ehitamist aastasadu. Rasketel aegadel olid just soosaared need pelgupaigad, kuhu võõras ei osanud või ei julgenud tulla. Nii on meil palju jutte soodest kui pelgupaikadest, kuhu põgenikest jäi maha igat masti aardeid. Üks kohalik mees rääkis mulle, et teise maailmasõja ajal oli Mahtra kandis inimesi soos rohkem kui külades. Soode kuivendamine sai laiemalt alguse 19. sajandi lõpus, ajendatuna ennekõike loomasööda vajadusest. Kuivendatud heinamaa andis ju kuni 10 kordset heinasaaki võrreldes sooheinamaaga. Nii kraavitatigi esimesena sooheinamaad ja lasti alla soojärved. Paljud meie õtsiksood on tegelikult inimtekkelised ja kujunenud just nendele maha lastud soojärvedele. Balti-sakslastest mõisnikud käisid Saksamaal kuivendamiskunsti õppimas ning selle teadmise levitamiseks ja katsetamiseks Eestis asutati 1908. aastal Balti sooparanduse selts. Seltsil oli juba mõni aastaid hiljem oma katsejaam, suvised õppepäevad ja ajakiri. Õppepäevade plakatil lubati tulijale isegi pool rongipileti hinda kinni maksta. 2 maailmasõja vahel oli vastloodud Eesti Vabariik väga agar soode kuivendamise propageerimises, makstes kuivendamise eest talunikele isegi preemiat. Kasvava rahvastiku ja ühe suureneva maapuuduse juures nähti lahendust just soode kuivendamises. Siiski toimus kraavi kaevamine enamasti ainult labidatega, kraavid olid väikesed ja vajasid tihedat puhastamist. Teiselt poolt himustasid soid üha laienev turbatööstus, mille toodangut noor vabariik kodumaise kütusena ja taludes loomade allapanuna igati soosis. Esimesed Eesti suured elektrijaamad Tallinnas, Ellamaal ja Ulilas töötasidki turba abil. Teine maailmasõda tõi kaasa Eesti Vabariigi okupeerimise Nõukogude Liidu poolt ning kuni 1950-ndani jätkus üldiselt vaikne labida aeg. Selleks ajaks oli meil Eesti soodes kuivendatud veel üsna vähe, võib-olla ainult 10. Pihta olid saanud valdavalt madalsood, mida kuivendati enamasti heinamaadeks. Tolleaegse kuivendusvõrgule on iseloomulik üksteise suhtes risti asetsevad kraavid, mida on näha mõnel pool veel siiamaani. Suur muutus saabus 10 aastat peale sõja lõppu, kui Nõukogude Liit oli toibunud sõjapurustustest ning sõjatööstuse osaliselt ümberkujundatud rahuaegseks masinaehituseks. Siit algab traktori aeg, mida toetas eraomandi kaotamine ning ideoloogiline surve looduse vallutamiseks. Veel laiub siin soo, põlluhari ja põlisvaenlane. Nüüd kolhoosi teel asunud töötava tadurahva ühisel jõul algas lõppvõitlus rabavetega. Maaparandustööde hoogtöökuul korraldasid Uue Tee ja Kalevi kolhoosid heanaaberlikud talgud rabavete ründamiseks. Partei ja nõukogude valitsus abistavad eesrindliku tehnikaga. Kuivendamisest sai väga suur majandusharu, kus paljud maainimesed töötasid ja mida toetasid suured uurimisinstituudid. Ka minu enda vanaisa oli suure osa oma töömehelust kraave kaevav traktorist. Kuivendamise hiilgajad olid 1960-ndatest kuni 1990-ndateni, kus 30 jooksul kuivendati võimsate masinate toel Eestis igal aastal pea 1% territooriumist ja hävis 100 aastaid kujunenud talumaastik. Mitte kõik kuivendatud maast ei olnud soo, aga igatahes oli 1975. aastast Eesti soodest ära kuivendatud pisut alla poole. Kõik see käis käsikäes kuivendusvõrkude suuplaks olevate jõgede sirgeks kaevamise ja süvendamisega, sest ilma selleta
poleks märematel aastatel kuivendusvõrkudest kasu olnud. Ka nõukogude aja alguses käis kuivendamine peamiselt madalsoodes, mis muudeti põllumaaks. Madalsoode kuivendamiseks kasutati tavaliselt salakraave ehk drenaaži, mida hiljem maa pealt pole näha. Uue suunana hakati kehvemaid madalsoid ja siirdesoid kuivendama metsakasvatuse tarbeks. Kohati mindi kraavidega ka lausa rabadesse välja, kuid kiiresti sai selgeks, et ilma väetamata sealt tulusat metsa kasvama ei hakka. Õnneks väetamiseni laiemalt ei jõutud, kuigi katsetusi tehti. Kraavi jõrku kasutati lisaks kuivendamisele ka selleks, et paraneks raske tehnikaga juurdepääs viimastele seni puutumata metsadele. Näis, et mitte miski ei suuda peatada õlitatud kuivendamise masinavärki, kuid marjakohtade kadumine ning kaevude kuivaks jäämine hakkas tekitama 1970. lõpus rahva hulgas nurinat. Koos Eesti sooteadlaste eesotsas Viktor Masingu aktiivse selgitustööga soode tähtsusest lahenes see rahulolematus 1981. aastal 30 soo kaitseala loomisega. Seda aega tuntakse Eestis soode sõjana. 30 kaitse alla võetud alast 29 olid rabad või siirdsood. Ainult Avaste madalsoo õnnestus samuti kaitse alla võtta, sest üldiselt peeti võimaliku põllumaana madalsoid liiga väärtuslikuks, et neid looduskaitsele raisata. Avaste madalsoo ongi täna Eestis suurim säilinud madalsoo. Turbatööstust arendati tollases Nõukogude Liidus peamiselt kahel põhjusel, kütteks ja loomade allapanuks. Eestis toodeti hiigliajal iga elaniku kohta aastas 235 kilogrammi briketti 3 suures briketivabrikus. Nii ulatus turbakaevanduste pindala 1980. umbes 30 000 hektarini ning aastas kaevandati keskmiselt 2,5 miljonit tonni turvast. Eesti Vabariigi taasiseseisvumisel 1991. aastal jäeti kolmandik turbakaevandusi lihtsalt maha ning ka kuivendamise tempo aeglustus märgatavalt. Sajandi vahetuseks oli Eesti soodest kuivendatud ligikaudu 70%, kusjuures madalsoodest oli kadunud 90%. Kõige paremini olid säilinud rabad, neist suudeti kuivendada alla poole. Viies paarikümmet aastat soode käekäigust iseloomustab ennekõike märksõna looduskaitse, mille külge on haakinud ennast turismitööstus. Asutati mitu suurt soode kaitseala ning 1993. aastal moodustati Soomaa rahvuspark, kus me praegu seda lugu vestame. Matkaradade ja laudteede ehitamine muudis sood inimestele kergemini ligipääsetavamaks ja loodusfilmid näitasid neid uuest küljest. Kasvav turismitööstus leidis Eesti soodest ennekõike laukarabadest suurepärase ürgse looduse märgi, mida hakati hoogsalt kasutama nii grillvorstide kui ka terve riigi reklaamimisel. Tasapisi jõudis teadmine, et meil nii tavaliste laukarabade puhul on tegemist laiemas mõttes vägagi tähelepanuväärsete maastikega järjest rohkem ka tavainimeseni. 2018. aastal Eesti Vabariigi 100. sünnipäeval valisid Eesti suurima ajalehe Postimees lugejad laukaraba Eesti märgiks. Muutunud suhtumine tõi kaasa ka soode taastamise, mis on saanud hoo sisse viimasel kümnendil. Suuresti Euroopa Liidu rahalisel ning naabrite Soome ja Läti kogemuste abil on 10 aastaga jõutud luua sobivad tingimused soode astumiseks üle 20 000 hektari. See on suur number, kuid Eesti kuivendatud soode kogupindalast on see vaid 3%. Samas on hea algus tehtud, esimesed kogemused saadud ja uued projektid juba käimas. Lähitulevikus ohustavad Eesti soid otseselt ennekõike kaevandused ja uus infrastruktuur. Õnneks on täna enamasti juba mõeldud tekkivate kahjude kompenseerimiseks mujal soode taastamise läbi. On aga ka palju raskeid küsimusi. Mida teha ammendunud turbakaevandustega, kuidas mõjutavad kliimamuutused Eesti soid ja kuidas saada osagi madalsoid tagasi subsideeritud põllumajanduse käest. Siiski on Eesti soode tulevik täna palju helgem kui näiteks 50 aastat tagasi. Soode puhul võib öelda, hoia mida armastad ja armasta mida hoiad.